Helo, fy enw i ydy Rheithgor. Dwi'n cynorthwyo'r Rheithgor Dinasyddion 2020 a dwi am eich dangos chi heddiw sut i greu fideo diwrnod y Mywyd. Mae'r fideos diwrnod y Mywyd yn ffordd bwysig i helpu ein rheithwyr i ddeall y profiad o ddefnyddio gwasanaethau gofal neu o fod yn ofalwr ddi-dal yng Nghymru. I ddysgu mwy am y Rheithgor Dinasyddion, ewch ar ein gwefan mtm.wales/Rheithgor Dinasyddion 2020. Gadewch i ni ystyried yn gyntaf sut i baratoi eich fideo. Dwi am drafod ychydig o bethau i sicrhau ac i osgoi wrth baratoi eich fideo. Yn gyntaf, sicrhewch eich bod yn cynllunio be ydych chi am ddeud cyn dechrau ffilmio. Mae'n ddefnyddiol cael nodiadau byr neu sgript fel eich bod yn ymwybodol o'r hyn y byddwch yn trafod cyn dechrau ffilmio. Bydd hyn yn helpu i strwythur eich meddyliau a sicrhau eich bod yn troi rhywbeth sy'n ddefnyddiol a phwyllog i'r rheithwyr. Yn ail, sicrhewch bod y sain yn recordio. Mi fyddai'n siom enfawr i fynd drwy'r holl ymdrech o recordio, ond i ddarganfod wrth uwchlwytho nad oes sain. Os hoffech ddefnyddio meicroffon neu glist ffonau efo meicroffon, mi fydd hynny'n gweithio. Neu, os ydych chi'n defnyddio ffôn, ceisiwch ffilmio ffug fideo i brofi yn gyntaf bod y sain yn recordio. Yn drydydd, sicrhewch bod y camera yn sownd. A mae symud o amgylch neu banio'n gyflym o un stafell i'r llall yn creu fideo sy'n aneglur ac anodd i wylio. Os fedrwch ffeindio stondin i'r camera, defnyddiwch hynny, neu ceisiwch adeiladu stondin allan o chydig o'i eitemau cartref, fel fi. I gefnogi fy mhwynt, dyma fel mae'n edrych pan nad yw'r camera yn sownd, ac mae'n gallu tynnu sylw y cynulleidfa. Yn gyntaf, osgowch ffilmio yn y modd portrait. Os ydych chi'n defnyddio camera ffôn, trowch y ffôn yn llorweddol a ffilmiwch yn y modd landscape, fel nag oes llinellau du yn ymddangos ar naill ochr y sgrin. Yn ail, osgowch ffilmio unrhyw un heb iddynt fynegu caniatâd. Bydd y fideos yn cael ei dangos i'r Rheithgor Dinasyddion a chaint ei storio yn gyhoeddus ar y wefan. Felly, gwnewch yn siŵr fod pawb sy'n ymddangos yn y fideos wedi mynegu caniatâd. Cyn anfon y fideo, bydd rhaid i chi ddarllen trwy ein hysbysiad preifatrwydd ac arwyddo cytundeb i ryddhau pob hawl. Gallwch ffindio rhain ar ein gwefan mtm.wales/adnoddau. Yn drydydd, osgowch ffilmio mewn golau gwael. Wrth ffilmio, gwnewch yn siŵr nad ydy'r camera wedi ei anelu at ffynhonnell golau. Os ffilmiwch fel hyn, byddwch yn ymddangos fel silhouette, sy'n ei wneud yn anodd iawn i chi gysylltu efo'r cynulleidfa, ac neu gwneud chi i edrych fel rhyw fath o gystadleuaeth ddirgel ar game show. I ddangos hyn, cymryd i 2 lun. Ar y chwith, mae'r golau y tu ôl i'r camera. Ar y dde, mae'r camera yn wynebu y golau. Wrth ddewis cynnwys y fideo, da ni eisiau gadael popeth yn eich dwylo chi. Er enghraifft, gallwch ddewis un elfen o'ch diwrnod sy'n bwysig i'r rheithwyr ei ddeall a ffilmio hynny, neu gallwch ddewis elfennau gwahanol o'ch diwrnod, er enghraifft, codi yn y bore, bwyta a gadael y tŷ, a golygu hynny gan ddefnyddio meddalwedd golygu. Da ni eisiau chi medru dewis eich hunain. Unwaith mae gennych i'r fideo, gallwch chi ei olygu neu ei adael fel y mae. Os hoffech chi olygu'r fideo, mae ambell feddalwedd sy'n addas ar gyfer golygu fideos. Os oes gennych Apple Mac, defnyddiwch iMovie. Os oes gennych Windows, defnyddiwch Movie Maker, neu
Os oes gennych chi Chromebook neu ddyfais tebyg, defnyddiwch Adobe Spark, sy'n wefan golygu fideos ar-lein sy'n rhad ac am ddim. Unwaith da chi'n hapus efo'r fideo da chi wedi creu, ewch i wetransfer.com, uwchlwythwch y fideo mewn ffeil. Yna, mewnbynwch yr e-bost katie.cook@southwales.ac.uk ynghyd a'ch e-bost eich hunain ac anfonwch y ffeil i ffwrdd. Mi wnawn ni gynnwys camau mewn ysgrifen ar y sleid nesaf. Unwaith mae hynny wedi llwyddo, da chi wedi gorffen. Diolch yn fawr iawn am wrando.